Croeso cynnes ato ni ar ddechrau Cynhadledd Plaid Cymru. Mae'n ddiwedd mis Medi, ni mewn cyfnod anodd a gwahanol iawn wrth gwrs, ond ymhleser i hyn yma yw cael sgwrsio gydag arweinydd Plaid Cymru, Adam Price. Hyfryd i fod yma, Angharad. Ac o'n i'n meddwl, bys ni'n cadw'r polisïau ati i'r gynhadledd, bydd digon o drafodaeth am rheini, a falle atgoffa'n hunain o beth oedd y sbardun, yr uchelgais gwreiddiol na, beth ddechreuodd yr angerdd yma tuag at fod yn wleidydd dros Blaid Cymru. Felly ceran ni nôl i'r dyddiau cynnar na. Beth oedd yn gwmws oedd y sbardun? Wel, wrth gwrs, yn tyfu lan yn Nyffryn Aman yn yr 80au, oedd gwleidyddiaeth wrth gwrs yn rhan o'r diwylliant lleol, allwch chi weid, Jim Griffiths wrth gwrs yn dod o'r Betws Cerrig Aman. Ond streic y glowyr, fi'n credu, oedd y sbardun fawr i fi, blwyddyn o heriau, wrth gwrs, ond hefyd blwyddyn o ysbrydoliaeth, yn dyfe, a'r gymuned i gyd yn dod at ei gilydd i gefnogi ymgyrch dros gyfiawnder cymdeithasol, a hwnna oedd wedi hau'r hedyn o ran gwleidyddiaeth, ond hefyd, wrth gwrs, wedi dod â fi mewn i Blaid Cymru. Ond cefndir llafur, cryf, hynod o gryf yn yr ardal, a gymhlith cefnogwyr, streic y glowyr ag ati, felly beth nath yn sbarduno'r newid na o ddod o'r cefndir Plaid Lafur i Blaid Cymru? Cefnogwyr llafur oedd yn rieni ac yn heili i gyd y dyd y gwir, ac beth oedd y streic yn foment allweddol, mi'n credu, yn hanes Cymru, a popeth ddath wedyn i hyd yn oed referendum y gyfer datganoli, achos mi oedd y streic wedi crisialu y teimlad yma bod Cymru yn cael ei anghofio gan San Steffan a gwath, wrth gwrs, tan cyfnod Thatcher. Ac fe ffindo ni yn y blaid ac yn arweinydd y blaid ar y pryd, Dafydd Ellis Thomas, gafodd ei ddisgrifio fel yr aelod dros y glowyr, fod yn cynrychioli etholaeth yn gogledd orllewin Cymru. Oedd y blaid yn lladmerydd mwy effeithiol dros y teimlad yna nag oedd y Blaid Lafur ar y pryd, wrth gwrs. Neil Kinnock, yn aelod o Gymru, yn gorfod apelio i beth gafodd i adnabod wedyn ni fel Middle England ac yn y blaen, a falle ddim mor gefnogol i'r glowyr a bydden ni wedi dymuno a'r teimlad yna wedyn ni yn esgor ar nifer ohono ni yn ymuno gyda'r blaid. Oedd e'n syndod i ti felly, ac yn siom falle, nifer ohonoch chi, fel wedys ti, yn ymuno gyda'r blaid, ond nid mwyafrif chwaith? Wel, wy'n credu oedd na deimlad ar y pryd, a falle bod na shifft mwy yn mynd i ddigwydd, ac dyna oedd y freuddwyd fawr, ac yn Ryd Aman fe ffurfiwyd cangen newydd o Blaid Cymru gan bobl fel yn teulu ni oedd wedi dod draw o'r Blaid Lafur, ac oedden ni'n cwrdd yn neuadles y glowyr, oedd wedi gweithredu fel weithio bencadlys i'r Blaid Lafur, ac oedd e'n crisialiad o'r parch newydd i Blaid Cymru bod y neuadles yn rhoi catre i Blaid Cymru, achos oedden nhw'n gweld y blaid yn rhan o'r teulu ehangach yna mewn ffordd. Ond ddigwyddodd y shifft ddim i'r un graddau ac oedden ni wedi gobeithio. Ond mewn ystyr ehangach, wrth gwrs, yn 97, pan ddath y referendum hynny, wy'n credu oedd y seiliau wedi gosod yn ystod y streic. Ond wrth gwrs, pleidleisiau o blaid datganoli yn ytrach na pleidleisiau o'r blaid tan 2 flynedd wedyn ni, wrth gwrs, pan ddath na ganlyniad ysgubol i'r blaid yn etholiadau cyntaf i Senedd Cymru. Yn bersonol wedyn, yn ddyn ifanc hoyw mewn cymdeithas draddodiadol iawn hefyd, pa mor anodd oedd hynna? Oedd e yn sicr yn her i fi yn tyfu lan. Dwi'n cofio yn ystod y streic, gyda'r gwir, cwrdd â pobl hoyw lesbied oedd mas am y tro cyntaf. Rai ohonyn nhw, wrth gwrs, fi wedyn ni yn y ffilm, yn cael ei portreadu yn y ffilm Pride. Ac oedd hwnna'n foment bwysig i fi, achos o'n i'n ffindo fe'n anodd Angharad,
asio at ei gilydd, y ddoi ran o'n personoliaeth i, yn i'w Cymro dosbarth gweithiol mewn i rygbi yn rhyw fath o ystrydeb yn i'w beth falle. A wedyn ni, ond wrth gwrs o'n i'n gwybod bod fi'n hoiw ers yn gynnar iawn, ac oedd na ddim unrhyw rôl fodelus, oedd yn dod ar ddoi beth at ei gilydd. Wrth gwrs wedyn ni, o'n i'n sylweddoli bod pob cwm yng Nghymru yn llawn o bobl hoiw, fel finne. Ond doedden ni ddim o'r amlwg ar y pryd. Ac oedd y foment yna yn dod mas i'n fam ar ddydd Nadolig pan o'n i 25 yn foment dramataidd i fi, ond wrth gwrs oedd y teulu i gyd wedi mateb yn dda yn ffrindiau, ac mae wedi bod yn llwybr positif iawn o ddiar hynny. Symudwn ni 2001, yr etholiad cyffredinol, etholiad fawr i Tony Blair, a dwi yn meddwl bod hi werth atgoffa pawb o hyn. Dy sedd di, oedd yr unig un gollodd y Blaid Lafur yng Nghymru, ac un o dim ond 6 o seddi trwy Brydain gyfan gollodd y Blaid Lafur. Siwt deimlad oedd hynna, achos oedd gan Tony Blair wrth gwrs fwyafrif o dros 100 ar y pryd hefyd. Felly oedd hi'n dipyn o beth, nid yn unig ennill y sedd, ond ennill y sedd y pryd hynny. Ie, oedd Plaid Cymru wrth gwrs wedi breuddwydio am adennill y sedd, dweud yn cyfyrddin y dynefo fel oedd hi bryd hynny, ond wrth gwrs rannau helaeth ohono fe yn rhan o hen sedd Caerfyrddin, y sedd gyntaf i'r blaid ennill, wrth gwrs o Dan Gwynfor Evans yn rhys etholiad yn 66. Ac dwi'n credu, wrth gwrs oedd Blair ariantaeth ar y pryd, ac ychydig iawn o bobl oedd yn proffwydo buddugoliaeth i'r blaid, oedd mwyafrif o dros 3,500 rwy'n credu gyda Dr Alan Williams ar y pryd. Oedd y blaid wedi cymryd risg, rwy'n credu, o'n dewis i fel ymgeisydd, achos mewn ffordd rhywun mab i lywr yn dod o gefndir Llafur, felly un ohonyn nhw fel petai, mab a fradlon, falle, yr mudiad Llafur. Ond hynny wedyn ni, cos yn creu'r bont, so ti'n gofyn pam oedd ddim mwy o bobl wedi dod drosodd i'r blaid yn sgil y streic, wel mi ddigwyddodd e wedyn ni, wrth gwrs, yn 2001. A mae pobl yn edrych ar ardal Rydama nawr, yn sedd hi, wrth gwrs, fel cadarnau'r Blaid Lafur. Wel, mae bron dal i fod yn ysgytwol i ddweud y geiriau hynny, achos pan o'n i'n tyfu lan yn 80au, oedd e'n llafurol solet. Felly mae yna newid aruthrol wedi bod yn ystod y cyfnod yna. Mae'n dangos, pan mae newidiadau yma'n digwydd, maen nhw'n gallu wedyn i digwydd yn gyflym iawn, oherwydd i ni'n byw mewn diwylliant cymunedol iawn, ond pan mae pobl yn penderfynu symud, maen nhw'n dieddol symud gyda gilydd, a dyna beth ddigwyddodd yn 2001, oedd e'n noswaith gyffreiddiol i fi, wrth gwrs, ond yn cynrychioli rhywbeth anhygoel yn ran o Gymru, sy'n pontio, wrth gwrs, rhwng Gymru wledig a'r Gymru ddiwydiannol. A wedyn, o fewn 6 mis i gyrraedd San Steffan, nes di enw i ti dy hunan, achos fi'n mynd i ddifynnu fan hyn. Nawr, bob blwyddyn mae gan gylchgrawn The Spectator wobrwyon Parliamentarians of the Year, a nes di ennill Inquisitor of the Year. Nawr, cadeirydd beirniad oedd Boris Johnson, fe oedd golygydd The Spectator ar y pryd, a dyma i eiriau fe: "This opposition spokesman on the economy has put us all to shame this year. Adam Price produced the scoop of the year in his first year in Parliament, where he is already noted for the passion and euphony of his speeches." That's quite an accolade coming from Boris Johnson, and this was when you had only been an MP for 6 months. Yes, I'm not sure whether a compliment from Boris Johnson now comes with quite a bit of baggage, doesn't it? But yeah, I mean, I'd set myself a clear goal. I was going there as a young MP, but I was going to walk tall, if you like. I wasn't going to be cowed by by the corridors of Westminster, and I was going to try and make an impact. And I was there to speak up for Wales and for the people I was representing. And Irene Bevan talks in
his book In Place of Fear about how working class MPs, particularly from Wales or from the north of England, sometimes would go to Westminster, and because it was so overwhelming, you were essentially kind of co-opted a little bit. People even started to change their accent, or some of them, the way they walked. I was determined I wasn't going to do that. I was going to do the opposite. I was going to challenge. And the Bital affair, yes, was a big story at the time. It was about money in politics. It was about who was deciding, our industrial policy, if you like, and why. And so, it made a big impact, and that was the start. And I wanted to continue in that vein. And then in August 2004, you led the campaign to impeach Tony Blair, and at the time, by commentators, on news programs, you were ridiculed. But now maybe history will look at that campaign a little bit differently. Yes, I mean, I think it was the year after the war that everything had gone quiet, really, and I just felt that international law had been broken. Hundreds of thousands of people had lost their lives, including servicemen and women. And I just felt, look, we've got to do something to hold the government to account and find a way of bringing this question back to the centre. And that's why we did a bit of parliamentary research, and we found, I think actually much to our own surprise, that impeachment, which we're very familiar in the American context, and of course it's become very topical recently again, we were surprised that it had been invented actually by the British parliamentary system, but had been conveniently forgotten. But it was still on the books. And I remember going to see the Speaker's Council with Elfyn Llwyd. It's good to have your own barrister with you, making the case. Well, actually, no, it still is there. It's a power that Parliament has not repealed, and in the end, they had to relent. And yes, we laid the first impeachment motion for I think for over 150 years. And looking back at that time now, is that something you can feel really proud of? Yeah, because even though we didn't get a majority in favour of the impeachment, but the motion that we put down eventually did get sufficient support, so the government then had to set up the Chilcot inquiry. And even though that inquiry took years, etc., it did eventually shine a light on the terrible the terrible political crime, let's call it what it is, that was committed. Felly, fel aelod seneddol, ti wedi bod yn dipyn o seren ers y dechrau. Di ni ei enw I ti dy hunan. Ti fas i'r cylchoedd bysa rhywun yn disgwyl falle. Ond wedyn penderfynu bod ti wedi cael digon o fod yn wleidydd. Bod ti eisiau mynd nôl I addysg, ennill ysgoloriaeth I fynd, neu cael ysgoloriaeth I fynd I astudio yn Harvard. Pam? Achos di hwnna ddim yn lwybr bysa rhywun yn disgwyl I unrhyw wleidydd wneud. Nid yn aml mae rhywun yn camu mas o'r ganol o gwleidyddiaeth na, ynte fe? Na, wi'n edmygu rai sydd yn gwneud gwasanaeth o degawdau, ond mae yna rhywbeth I ddweud dros cyfyngiadau tymor, term limits, maen nhw'n galw nhw yn Saesneg, oherwydd wi'n credu mae yn bwysig, wi'n credu, I chi gymeryd amser mas o bryd I gilydd mewn unrhyw yrfa, dydy gwir, ac ailefeisio eich hunan. Ac o'n i'n teimlo, o'n I wedi wneud bron 10 mlynedd yn San Steffan, o'n I wedi wneud cyfraniad Cymru y Gallen I, a nawr oedd yr amser I fi llythrenol fynd nôl I brifysgol a dysgu, a wedyn I dod nôl a chyfrannu yn wahanol ac yn well. So dyna oedd y teimlad. Adrach na, wi byth wedi gweld bod yn aelod etholedig fel gyrfar yn ysir confensiynol, yn yw wi'n galwedigaeth falle sicr gwasanaeth, ac o'n i'n teimlo reit yn hytrach na just sefyll yn yr unfan, rhoi cyfle I rywun arall dod mewn, a wedyn ni mynd I brifysgol, cael y cyfle I fynd I Harvard, a wedyn ni dysgu a dod nôl. Ac
Oeddi wedi wneud unrhyw wahaniaeth? Oeddi'r ffordd ti'n meddwl wedi newid achos y profiad yna? Ie, yn sicr, yn yr ysgol llywodraethiant o'n i'n mynd iddo fe, wrth gwrs oedd nifer o bobl ar draws y byd, pobl fel arfer oedd ar ryw weledigaeth ar gyfer ei gwledydd ac yn cymryd amser mas mwyn mireinio'r cynllun ac y sioc fwyaf ges i pan ddes i'n nôl o'r America ac oedd ar glawr yr FT magazine oedd na ryw bennawd The New Dalai Lama ac o'n i'n meddwl, iawch, o'n i'n abod y boi o'n i'n gwybod oedd e'n dod o Tibet ond nath e cadw yna'n dawel, byddwn ni wedi bloeddio wrth bawb. Ond, so lot o bobl, mae'n rhyw ddewediad gyda nhw yn Harvard bod y dysgu gorau tu fas i'r dosbarth yn i'w ysgyrsiau wedyn ni, yn i'w gyda cyfoedion ac yn y blaen, a cael y cyd ysbrydoli am yr ysfa yma i newid y byd, a newid y byd yn eich cyd-destun chi. A wedyn ni, wrth gwrs, sut i wneud hynny o ran cyfathrebu, ond hefyd sut i syrnio cynllun sydd yn mynd almaen i'r wal. A falle bod yn bwysig hefyd i ni yng Nghymru, falle bod ni ddim yn gwneud digon o edrych ar sut mae gwledydd eraill yn gwneud pethau achos bod ni mor agos at y wlad fawr Lloegr yn tyfe? Ie, yn sicr, dyna un o'r pethau mwyaf dysgus i yw, unrhyw broblem sydd gyda ni yng Nghymru, mae yna rhyw wlad arall sydd wedi dod lan ag ateb, ac yn ytrach na bob amser ceisio ail-ddyfeisio'r olwyn, beth am i ni edrych ar sut mae'r ffindir yn trefnu system addysg nhw ac yn y blaen, oherwydd mae modd i ni wedi wneud y gorau o'r gwersi mae gwledydd eraill wedi dysgu'n barod. A dod nôl i'r Senedd, ac oeddi hwnna'n gartre sy'n fwy ysbrydol i ti falle o safbwynt fi wedi darllen cymaint o ti'n gweud bod ti'n benderfynol o peidio cael dylyncu yn San Steffan ac eto bod ti ddim yn hapus yno fel y math o le agodd e. Yn hapusach nawr yn y Senedd Mae Caerdydd? O, sicr, mae'n llawer mwy cydrefol ac hyd yn oed mae yna, wrth gwrs, gwaniaeth barn yn y tŷ rhwng y pleidiau, ond dyw hwnna byth wy'n credu yn cyrraedd yr lefel o ymgecri parhaus ydych chi'n gweld yn San Steffan. A mae yna rhywbeth am pensaerniaeth yn San Steffan sydd yn ymdebygu yn glir i Ryd y Grawnt a'r ysgolion bonedd ac yn y blaen. A mae hwnna'n creu rhyw fath o ymagwedd elitaidd sydd wedyn ni, wrth gwrs, yn cael ei amlygu yn y wleidyddiaeth. A dyw hwnna ddim yn wir yn y Senedd. Ni adeilad fodern sy'n edrych mas i'r byd sy'n agored, sy'n dryloiw, a hwnna gobeithio nid yn unig yn wir am yr adeilad am gynnwys yn gwleidyddiaeth hefyd. A wedyn dod yn arweinydd Plaid Cymru, uchelgais wedi wireddu? Ie, wel, dwi'n meddwl diwedd y dydd, beth oedd yn bwysig yn dod yn arweinydd, wrth gwrs yw'r cyfle i ddod yn brif yn unigol. Ac dwi'n sylweddoli, wrth gwrs, yr unig ffordd ni'n mynd i newid coes yn gwlad ni ydy newid y llywodraeth ni, a mae hynny'n golygu cael prif weinidog wrth y lliw sydd â weledigaeth clir. Mae'n anhygoel o beth na gyfech. Mae'n gyfrifoldeb, wrth gwrs, difrifol, ond y peth mwyaf cyffreiddiol ysbrydoledig ydy arwain y gwlad, achos mae hwnna'n golygu bod chi'n gallu adnabod problem, ond yn fuan iawn yn gallu roi'r seiliau mewn lle ar gyfer newid. Ac dyna ddath a fi mewn i gwleidyddiaeth nôl yn y dyddiau yn yr 80au. Oedd y syniad bod modd newid pethau, bod modd traws newid pethau ar lefel sylfaenol. Dyna oedd y cyffro 99, oedden ni gyd yn timlo. Dwi'n cofio Shirley Bassey yn canu ac yn y blaen, ond mwy na hynny, y teimlad yn gyffredinol, bod Cymru yn wlad newydd, yn hen wlad ar ei newydd wedd, ynddo fe. A dyna wy'n teimlo sydd yn yr awyr ar un y bryd. Wy'n teimlo rhywbeth yn digwydd ar lawr gwlad. Ac dyna'r uchelgau sydd gyda fi, a dydy gwir, ydy roi hwnna ar waith yn ein llywodraeth. Felly mae'r gynhadledd hon nawr yn un bwysig, ond yw i o safbwynt i hamseriad hi, ac o'n i'n gweld rhywun wedi ymateb ar Twitter neithiwr yn gweud, make it count. Be mae hwnna'n feddwl i ti? Na,
Mae yna gyfle erioed gyda ni, a mae rhaid i ni gymryd e. A dwi'n dihuno bob dydd, a hwnna yn syth o mlaen yn llyged i fel ffocws. Oherwydd, mae yna gyfnodau mewn bywyd, a mae bywyd gwleidyddol, mae'n wir yn bywyd gwleidyddol hefyd, lle mae'r ser yn alunio. Mae'r cyd-destun yn golygu bod na ffenest, bod na gyfle yn ymagor o'ch blaenau chi, a mae rhaid i chi cymryd e, achos dyw'r cyfle yna ddim yn mynd i fod yna, falle, am genedlaeth arall. Mae pobl yng Nghymru ar hyn o bryd yn agored, fel falle dyn nhw ddim wedi bod o'r blaen, nid yn unig i'r syniad o annibyniaeth, ond i'r syniad o newid gwleidyddol nawr. A mae rhaid i ni cymryd y cyfle yma. Ac ymgyrch Yes Cymru, felly, o gymorth hefyd, i'r newid meddylfryd yna? Yn bendant, achos mae gan Blaid Cymru rôl arbennig, achos ni ydy'r unig blaid sydd o blaid annibyniaeth sy'n gallu ffurfio llywodraeth. Ond i ni sicrhau annibyniaeth, mae rhaid i ni fod yn rhan o fudiad mwy. Ac mae yna bethau all y blaid yn unig wneud, a mae yna bethau na all y blaid wneud. Mae yna sgyrsiau mewn cymunedau arbennig sydd yn goffrod cael ei arwain gan grwpiau o'r gwaelod i fyny. Felly mae'r cyfuniad yna sydd gyda ni nawr o'r blaid ar ei fyny, i ni ar ei fyny o ran aelodaeth, o ran cefnogaeth, a hefyd mudiad amrywiol, eang, sydd o blaid annibyniaeth, wy'n credu yn unwaith eto, yn unigryw yn hanes cyfoes ni, ac dwi'n meddwl yn golygu bod ni ar lwybr nawr tuag at annibyniaeth yn ystod y ddegawd. A cwestiwn arall sy'n fwy personol, bod yn dad, siwr beth yw hynna? Ydy hynna di newid agwedd o gwbl? Sicr. Mae wedi bod yn bopeth am mwy o'n i wedi disgwyl ac oedd pobl wedi dweithio i sydd wedi bod yn rieni hunain. Mae jyst gweld wyneb ilar, chymod yn i'w, beth bynnag sydd wedi bod yn digwydd yn ystod y dydd, a mae gwleidyddiaeth yn gallu bod yn eger, hyd yn oed yn Senedd Cymru weithiau. Wel, mae'r negyddiaeth i gyd yn diflannu, ac mae hefyd yn rhoi persbectif mwy diriaethol ynglyn â'r pethau sydd weithiau yn cael ei sôn o'n haniaethol, trawsnewid Cymru ac yn y blaen. Wel, ar gyfer pwy, ar gyfer beth, ar gyfer ei ddyfodol a'i gyfoedion i gyd. A mae hwnna'n rhoi angor mor gryf i fi, i fyny gwell ddyfodol iddo fe ac yn y blaen. Ond dwi wedi bod yn freuddwydiwr ar hyd y mywyd yng Ngharad, a dwi ddim yn ymddiheuro am hynny, achos mae angen bach o hwnna arno ni gyd weithiau, no se. Ond wi yn checo'n unan, ond dwi yn benderfynol, dyn ni'n mynd i gweld Cymru annibynnol, a dyn ni'n mynd i weld sicr mae mynd i dyfu lan mewn Cymru annibynnol, a dyn ni'n mynd i weld yn ystod y genedlaeth yma. A mae'n rhywbeth anhygoel, achos un cenedlaeth fydd yn gallu dweud, fel mae Max Boyce yn gweud, I was there. Un genedlaeth fydd yn ryddhau Cymru, a dyma'r genedlaeth fydd yn neud. Wel, i gloi, ni wedi cael cyfres o gwestiynau falle quick fire, bys rhywun yn ei gael yn nhw. Maen nhw gyda fi fan hyn yn rhywle. Reit, dyma ni. Dyma beth mae gwleidyddion yn cysau mwy nag unrhyw beth. Y cwestiwn ôl na ar any questions. O, mae sawl un ohonyn nhw. Be spontaneously funny? No. OK, pa wleidydd o unrhyw blaid ti'n edmygu fwyaf? Wy'n eitha fan o John McDonnell, a dyd y gwir, ac yr arweinydd coll ar gyfer y blaid lafur, falle bydd rai pobl yn penderfynu yn y dyfodol. Os byddi di yn dod yn brif weinidog, neu ddechrau hwnna to, pam byddi di'n dod yn brif weinidog? Pwy fydd y rôl model? Wy'n fan mawr o Jacinda Ardern ar hyn y bryd yn ystod yr argyfwng coronavirus. Mae hi sicr wedi bod pen a sgwyddau uwchben
pobl eraill fel Boris Johnson allwn ni yn y fi. Gwed rhywbeth wrthon ni sneb fawr yn gwybod amdano ti dy hunan. Ich spreche Deutsch. Right. O'n i byw yn yr Almaen am flwyddyn ac mae gradd gyda fi yn yr Almaen. Yna ni. Os bys ti yn byw unrhyw le heblaw yng Nghymru, ble a pham? Nôl i'r Unol Daleithiau dwi'n credu, ond a fi'r arfordir arall, o'n i ar yr East Coast y tro yma, a mae'r mae pethau, na i trial y West Coast, ond mae Ila yn ddinesydd Americanedd, so allai cael cyfle i ymweld â fe, os dyw e'n ymweld a'i wlad arall fel petai ar rhywbryd. A beth sy'n arbennig am y wlad? Wel, dyna pam o'n i'n gweud y West Coast, achos yn arbennig fanna, maen nhw mor optimistaidd am y byd. Does na ddim fath beth a syniad gwael yn bodoli yn California. Mae pawb mor ben agored, a hefyd yn moyn i chi llwyddo. Mae agwedd nhw mor gefnogol a mae'n chwaw awyr iach a dyd y gwir. Mae'n rhyw gormod o negyddiaeth fi'n credu, hyd yn oed yng Nghymru ar brydiau, a mae jyst treulio awr yng Nghymru Americanwr yn rhyw fath o roi chwistrelliad o egni a brwdfrydedd i ti. A mae angen hwnna, a nhw'n i gyd weithiau yn os e. Oes. A 3 peth gorau a'r 3 peth gweithaf am fod yn wleidydd. Dechreuwn ni gyda'r gweithaf, fi'n meddwl. Beth yw pethau gweithaf? Pethau gweithaf? Wel, ddim cyfweliadau fel hyn, ond negyddiaeth, byddwn ni'n gweud, yr agweddau llwythol sydd yn digwydd rhwng pleidiau. A'r peth ola, y diffyg ymddiriedau sydd yna ar un o bryd. Oherwydd bod bobl wedi cael eu siomi yn naturiol, ond mae hwnna wedyn ni wedi erydu ffydd pobl bod gwleidyddiaeth yn gallu gwneud gwaniaeth. Os unrhyw beth gallwn ni wneud i newid hynny? Hynny yw bod ni mor ddibynnol falle nawr o glywed spin, ond tefe bod neb cweit yr ymddiriedau na, falle bod wedi cael ei golli achos bod neb cweit yn siŵr pwy sy'n gweud y gwir mwyach, yn tefe? Ie, mae yna pethau. Mae rhaid ateb cwestiynau, so mae rhaid wedi sylwi, dwi yn ateb cwestiynau, mae rhaid i dyn os maen nhw'n gwestiynau lletwyth. So ateb cwestiynau, dwi'n credu bod yn positif weithiau am gwleidyddion o bleidiau eraill. Gyda Mark Drakeford, dwi'n ddigon parod i weid, mae yn ddyn galluog a'i galon yn y lle iawn ac yn y blaen. A mae hwnna'n beth da i glywed gwleidyddion o bleidiau eraill yn gweud pethau fan'na. A hefyd dangos i bobl polisïau sydd nid yn unig ysbrydoli, ond hefyd sydd yn cael ei gweithredu yn y fech. Mae hwnna mor bwysig. Cofiwch 1945 Llywodraeth Llafur ar ôl yr ail ryfel byd, ond wedi penderfynu wneud pethau mawr iawn. Wel, dyna math o ysbryd sydd eisiau arno ni yng Nghymru. Felly y 3 peth gorau am fod yn wleidydd, oedd hynna'n un ohonyn nhw? A gallu na i newid pethau o gael cyfle? Yn sicr, gwneud gwahaniaeth, helpu pobl yr ail, helpu pobl ar lefel unigol, yn fe, so gyda'r sefyllfa y meddygfeydd dyn ni'n cynnal wrth gwrs i helpu pobl. Dyna un o'r pethau sydd yn rhoi yr mwyaf o bositifiaeth i chi fel gwleidydd. A dwi'n meddwl yn ola, dwi'n meddwl y gallu i edrych nôl a gweud, wnaethon ni newid pethau. A dyna gobeithio bydd yngwaddol i, ond ddim yn rhy gynnar wrth edrych nôl. Wel, Adam, gallai diolch o galon i ti am y sgwrs hyn, ond mae gallai ddymuno'n dda hefyd, gobeithio yn fawr y bydd yr uchelgais fwyaf yn cael ei gwireddu yn yr flwyddyn nesaf yma a phob hwyl gyda'r gynhadledd hon hefyd. Ac diolch yn fawr iawn i ti.
Dwi'n falch iawn o'ch cyfarch yn y gynhadledd rithiol hon dan amgylchiadau dyrys a rhyfedd. Dwi'n cofio atoch chi gyd yn colli cael eich cwmni, ond yn anfon dymuniadau gorau atoch chi a'ch teuluoedd. A dwi hefyd yn croesawu unrhyw un sydd yn mynychu'n cynhadledd ni am y tro cyntaf. Yn diolch i chi am eich diddordeb yn y blaid ac yn gobeithio y gewch chi'ch ysbrydoli wrth i ni edrych ymlaen at ddyddiau gwell ac at greu Cymru well. Mae gola ar ddiwedd pob twnel. Mae twnel Covid yn un hir a thywyll, ond fe gyreuddwn ni y goleuni unwaith eto. Fe ddaw na gyfnod pan fyddwn ni ddim yn poeni am iechyd ein henwyliaid oedrannus a bregus, pan fydd yn pobl ifanc yn cael eu traedd yn rhydd eto, pan fyddwn ni gyd yn cael cymdeithasu a chyd lawenhau yn ein diwylliant, pan fydd ein gweithwyr allweddol dan llai o straen a llai o ansicrwydd yn y byd gwaith. Mae Plaid Cymru yn rhan o'r goleuni ar ddiwedd y twnel, yn rhan o'r gola fydd yn harwain ni at Gymru well. Mae'r cyfnod Covid wedi dangos unwaith eto pa mor heriol ydy bywyd i nifer fawr o deuluoedd ar draws Cymru. Mae'r ffaith nad ydyn ni'n gymdeithas gydradd wedi dod yn hollol amlwg i ni gyd. Rydyn ni di methu a llawn werthfawrogi rhan hanfodol o'n bywydau am ry hir, ond o'r diwedd, da ni yn curo dwylo dros ein gweithwyr iechyd a gofal. O'r diwedd, da ni yn clodfori sgiliau a phrofiad ein hathrawon a staff ein ysgolion, a'n lleoliadau gofal plant, sydd nid yn unig yn addysgu ein plant, ond yn allweddol o ran ei datblygiad fel unigolion crwn. O'r diwedd, da ni'n gwerthfawrogi ein busnesau lleol a'r gymdogaeth o'n cwmpas. Yn y goleuni ar ddiwedd y twnel, mae Plaid Cymru am greu gwlad mwy cydradd ac am ein gwlad ni gael ei thrin yn gyfartal â gwledydd eraill. Mae'r cyfnod Covid wedi tanlinellu'n cred ni ac wedi'n hegnio ni efo phenderfyniad newydd i greu newid gwell mewn Cymru newydd. Mae teuluoedd a phlant a phobl ifanc Cymru yn haeddu gwell. Fel gweinidog cysgodol Plaid Cymru dros addysg, dwi'n benderfynol o greu newid gwell yn y maes yr ydw i yn gyfrifol amdani. Gan ddechrau yn y dechrau, rhaid creu sylfaeni cadarn un cyfundrefn addysg, peth ffôl yw adeiladu tŷ ar dywod. Dyna pam fo gen i weledigaeth bendant a chlir ar gyfer ein plantos lleiaf, ar gyfer y rhai o 12 mis oed hyd at oedran cychwyn yn yr ysgol. Does na ddim hanner digon o ffocws wedi bod ar yr oedran cynnar yma, yn wahanol i mewn llawer o wledydd eraill ar draws y byd, ac gweitha'r dystiolaeth ddigamsyniol fod creu cyfleon i blant bach, chwarae efo'i gilydd, dan oruchwyliaeth oedolion sgilgar yn holl bwysig i'w datblygiad addysgol ac emosiynol, ac yn creu gwell cyfleon mewn bywyd, ac yn osgoi llawer o broblemau yn hwyrach lawr y lein. Mae Plaid Cymru yn benderfynol o newid hyn ac yn addo buddsoddi yn helaeth yn y sector, fel bod y tywod o dan y tŷ yn troi yn graig o gynhaliaeth. Buddsoddiad bydd yn talu ar ei ganfed yn y pen draw, gan osgoi tynnu arian o'r pwrs cyhoeddus i ddelio hefo problemau nes ymlaen. Byddwn nhw'n sefydlu Meithrin Cymru, gwasanaeth cenedlaethol yn cael ei gydlynu'n lleol. Bydda Meithrin Cymru yn darparu gofal ac addysg blynyddoedd cynnar i bob teulu sy'n dymuno i gael, gan greu model newydd blaengar ar frys. Fel ddigwyddodd yn Efrog Newydd yn ddiweddar, pan grewyd miloedd o lefydd gofal plant newydd mewn cyfnod byr iawn. Bydda Plaid Cymru yn mynd ati yn syth i fuddsoddi mewn lleoliadau newydd sbon, i hyfforddi a recriwtio gan greu 3,000 o swyddi newydd fydd yn darparu'r gwasanaeth erbyn diwedd y cam cyntaf, ac 8,000 o swyddi
i'w gweithredu yn llawn. Mae'r manteision i'r plant yn amlwg, a thystiolaeth yn dangos fod plentyn yn elwa o gymysgu efo cyfoedion, gyda phlant o gefndiroedd difreintiedig yn elwa fwyaf. Bydda Meithrin Cymru yn darparu gwasanaeth hanfodol i deuluoedd Cymru. Mae'r sector yn fregus iawn erbyn hyn, felly dyma'r union adag i greu system well. Dyma'n cynnig ni i deuluoedd. Gwasanaeth am ddim i blant o 1 oed hyd i bod yn dechrau'n ffurfiol yn yr ysgol. Dydy o ddim yn gwneud synnwyr fod rai pobl yn talu mwy am ofal plant bob mis nag yma nhw'n dalu am gael to uwch I penna. Mi ddylia gofal ag addysg cynnar fod yn hawl I bob plentyn, ac fe fyddai'n galluogi mwy o bobl, merched yn enwedig, I fynd yn ôl i'r gwaith, sy'n dda i'r economi. Ac mae yna un fantais bellach. Byddai Meithrin Cymru yn trochi plant bach Cymru yn yr iaith Gymraeg, yn eu paratoi I fod yn unigolion dwyieithog a'r holl fanteision ddaw yn sgil hynny. Mae'r cyfnod diweddar wedi dangos yn glir. Mae athrawon yn ysbrydoli plant ar lawr y dosbarth yw'r allwedd I addysg dda. Mae rhieni wedi gwneud gwaith gwych yn ceisio dysgu eu plant adra, ac mae athrawon wedi ceisio dysgu o bell, ond does na ddim byd I guro'r berthynas allweddol yna rhwng athro a chriw o gyfoedion yn darganfod y byd ac yn dysgu efo'i gilydd mewn dosbarth. Mi fydda Plaid Cymru yn rhoi amser I athrawon wneud eu priod waith, sef dysgu, gan ddod â mesura ger bron I sicrhau hynny. Mae llawer o athrawon yn croesawu'r rhyddid newydd ddaw gyda chyflwyno cwricwlwm newydd sbon yng Nghymru. O'i wreiddio'n iawn, mae ganddo fo botensial anfarth. Dyma Cymru drwy'r cwricwlwm yn deud wrth athrawon, da ni yn ymddiried ynddo chi, da ni'n trystio chi, chi sydd yn adnabod ein disgyblion ora. Mae'n drueni fod Llywodraeth Cymru wedi anghofio hynny yn ystod ffiasgo'r aroliadau yn yr haf. Fe gawson nhw eu tynnu yn llawer rhy hawdd o lawer I ddilyn meddylfryd Lloegr, gan boeni mwy am gymhwyster nag am y pobl ifanc gafodd eu siomi yng nghanol y llanast. Mae Plaid Cymru yn credu bod yn bryd symud I ffwrdd o system sydd yn canolbwyntio llawer gormod ar aroliadau, ac mae angen creu system asesu unigryw I Gymru. Da ni'n creu cwricwlwm o'r arloesol, a rhaid i'r asesu gael ei chwildroi hefyd. Bydd Plaid Cymru yn archwilio'r angen I greu cymwysterau Cymreig ar gyfer cwricwlwm Cymreig, gan asesu'r sgiliau sydd eu hangen ar gyfer Cymru'r dyfodol, nid gallu rhywun I berfformio am awr mewn sefyllfa artiffisial. Cyn I ni ddod allan o dwnnel Covid, a chyn i'r goleuni ddychwelyd, mae angen i'r gweinidog addysg presennol roi sylw I rai materion ar frys. Mae raid sicrhau fod popeth yn ei le fel bod disgyblion yn parhau a'u haddysg o adra os oes raid. Laptop I bawb, cysylltedd ban-deang I bawb a ffrydio gwersi yn fyw ar-lein. Cyhoeddi rwan, na fydd aroliadau yr ha nesa, a chreu ffordd arall o asesu mwyn osgoi ffiasgo lefel A arall. Rhaid rhoi stop i'r syniad o anfon arolygwyr estyn I ysgolion ddiwedd y mis, fydda ond yn ychwanegu at y pwysa. Mae angen i'r gweinidog wrando ar yr undebau sy'n bryderus am iechyd a diogelwch eu haelodau, ac mae angen symud ar frys at system brofi benodol ar gyfer y gymuned ysgol. Gwaddol y misoedd diwetha ydy'r neges glir bod yn rhaid I ni ail-ddysgu ein hunain am addysg. Ein plant a'n pobl ifanc fydd yn elwa mwyaf o'r Gymru annibynnol newydd.
Mae'r pandemig wedi bod yn wers i ni gyd, yn wers annisgwl a disymwyth, ond yn un werthfawr ac yn un na ddylid i anghofio ar chwarae bach. A'r wers yw fod modd gwneud pethau'n wahanol a'i gwneud nhw yn well. Y wers ydy fod ymddwyn yn garedig a gofalgar tuag at ein pobl ifanc mewn cyfnod o'r fath gythrwfl yn bwysicach na'r un cymhwyster. Ac yn wers fod dyletswydd ar bob un ohono ni i greu dyfodol mwy llywyrchus, goddefgar a chynaladwy i rhai fydd yn byw hiraf gyda gwaddol ein penderfyniadau ni heddiw. Gadewch i ni felly fuddsoddi yn ein hadnodd mwyaf gwerthfawr a gwneud yn siŵr y bydd y genhedlaeth nesaf yn ffynnu mewn Cymru rydd. Diolch yn fawr iawn.